Caanṭha caan sunglawi kan petu kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Nihin ni hi nikhua zong a chia natein minung tampi nan rak chuak kho i nan cungah ka lung aa lawm tuk ti kha hun chim ka duh. Pastor pa nih thawngthanh cang bantukin service pahnih in pumhnak tuah a si i a hmasa bik ni a si tikah hin a laklawhmi te zong tampi nan um hna lai ti hi kan thinlung ah kan ruah. I zei bantuk hmanh he si hmanh selaw nihin ni caan bantuk i caan ṭha caan sunglawi kan hmuh khawhmi hi kan caah sunglawi tuk ti kha biahmaiṭhi ah vun chim ka duh i nan cungah ka lung aa lawm. Pathian min ka thangṭhat hringhran ti kha vun chim ka duh. PowerPoint vun piah tak ka duh i nihin ni kan i ruah hnga dingmi kha Apple TV kha zaangfah tein nan piak kho maw? Okay. Johan a ngan panga, a hme pakhat in pakua, le lamkaltu a ngan pathum, a hme pakhat in pahra chungin khan i ruahṭi dingah nihin ni caan ah hin chim le rel dingah kaa timtuahmi cu a si. Baibal ca kha ka duhnak tete tu in ka rak rel lai hi a tlangpi tu kha nihin caan ah hin kan i ruah ṭi dingah ka duhmi cu a si. I Baibal ca khan hnu deuh ka hun rel te lai. Bawi Jesuh Khrih nih hi kong he pehtlai in a kan cawnpiakmi cu tho na ihphah i lak law kal timi hi a zengmi pa sinah a timi a si. Dam na duh maw tiah a ti. Cu dih hnuah Jesuh Khrih nih a chim ṭhanmi cu hi bia hi a si. Hi vawlei cungah kan chuah tikah hin minung kan nunnak kan sining chungah hin hi vawlei in kan chuak i bawhte kan si tein khin kan he ṭhang i tlawmpal ah ngakchia kan si cu dih in cun upa kan si tun hin cun kan tar i a donghnak kan he kalnak cu RIP timi rest in peace dinnak thihnak timi hin kalmi lawngte kan si. Minung pakhat hi hi vawlei cung i a chuah cangka in zeidah a hmuh ti ahcun hmasa bik ah vawlei hi a hmuh ti si. A pahnihnak ah a hmuhmi vawlei cu a duh colh. Pathumnak ah cu a duh colhmi vawlei cu ngah khawhnak hnga ding caah a si khawhnak in aa zuam. A zapi te ngah dih aa zuam. Palinak ah chet tiah thazaang a chuah chih. Panganak ah cun a zapi te a ngah khawh lo kha a hngalh tikah khan hnarcheu tal hi cu ka ngah khawh ahcun a ṭha ko tiah a duhnak kha hnarcheu a ṭhum ee ti si. Paruknak ah cun hnarcheunak a tlawm deuh a si zongah a poi lo tiah a ti i a thinlung kha he ṭhumh ṭhan ee ti si. Pasarihnak tu ah a ngahmi tu cu pe thum pe ruk khor thlan hmun pakhat kha a ngahmi cu a si ee tiah an ti. Hika mun kan zapi te rami hna hi thih dingah a nungmi lawng kan si sual si ahcun mi vanchia bik kan si hnga. Nun dingah a thimi si dingah hin thawngṭha bia nih a kan sawmmi cu a si ti kha can ah tawi tein chim ka duhmi cu a si. Hi vawlei cung a nun lio ah a thi lomi cu a thih hnu ah a nung ti lai lo. Hi vawlei nun lio ah a thimi nunnak a ngeimi lawng hi khi vawlei kan timi nunnak sining chungah a nung kho ding kan si ti kha thawngṭha bia nih a kan sawmmi cu a si ti kha ningcaan ah hin tawi tein chim ka duhmi cu a si. Telephone kan ngeih dih cio zaangfahnak tein nan calculator kha vun ong hmenh u law tingchia kan vun tuak nik hmenh hna le. Kum khat ah ni zaruk le sawmruk le ninga zathum le sawmruk le ninga um si ko lo ma? Yeah. Namah le nan kum in khan sawmruk le 365 khan vun karh hmenh u. Kum 70 nun ding ah khin ni thongkul le thongnga le zanga le ni 50 si. 70 mu. Tua kei 40 le kum khat hnih dengmang ka si. 70 nung ding khin vai tuak ning la 50% leng ka hman cang tinak si cu. A tangmi khi a tlawm te cang i khi kai RIP timi va kalnak ding ca khin a va neih ngai cangmi kan si. Zeitluk in Kan va duh tuk ko zong ah khin 70 kan nung lai i thong 20 le thong nga le ni 50 le ni 500 le ni 50 hi kan nung lai ti hi kan va i ruah na tein khi ka phak hlan ah khin a karlak ah khin zeitik caan paoh ah khin ngolter khawh kan si. Cucaah cun hi vawlei cung kan nunnak hi kanmah ta a si lo hlanhmi kan si ti hi i fian a hau. A pahnihnak ah hi vawlei cung lawngah nunnak hi kan donghter a si si ahcun ruahchannak a ngei lomi kan si caah hin hi vawlei cung kan nun lio ah hin kan taksa kan pum vawlei sinak pi hi kan thihter i Bawi Jesuh Khrih nunnak sining chungah kan nun ding kha cucu a biapi tuk ti kha caan ah sawm le chim duhmi cu a si. Kan kal a herhmi lam cu zeihmanh um ti lomi lam chung khin si cucu nihin chan ah hin sawm kal in zoh ṭi hna lai ti kha ka duhmi cu a si. Baibal ca kan i thimmi chungah kan hmuhmi cu Bawi Jesuh Khrih nih tidil kam ah ummi kum 30 le kum riat a zengmi pa a damternak kong kha a si. Lamkaltu a ngan pathum chungah kan hmuhmi cu Peter le Johan nih a chuahka in a ke a beimi pa an damternak kong kha a si. An pahnih in a zengmi, a beimi veve an sinak, damter an sinak kong kha nin caan ah hin hi pahnih kom in zei bantuk thlarau nunnak sining dah kan i cawn lai ti kha tawi tein chim khawh kaa zuam lai. Johan chungah kan hmuhmi mizengpa damternak hi thawngṭha bia dang ah kaa khat hmanh ah a ṭial lo i Johan pakhat lawnglawng nih Jerusalem khua chungah a cangmi khuaruahharnak a ṭialmi pakhat a si ti kha Baibal ca chungah kan hmuhmi cu a si. A hnulei kong tampi kan chim ti lai lo. Biakinn ah puai a ummi puai tuahnak ah Jesuh Khrih zong kha a va kal ve. Cuka tu kutka kam timi pawngah tidil pakhat a um i cu tidil kam ah cun thlam panga a um i cu chungah cun mizaw tampi, mitcaw, kebei, kutzengmi hna minung tampi an um ti kha Baibal nih a kan chimmi cu a si. An i ruahchanmi cu Tidil kha a caancaan ah vancungmi an rak ṭum i an hninh tawn i a cawl caan ah khan aa paih hmasa bikmi kha damnak an hmu ti kha Baibal nih a kan chimmi cu a si. Ti a cang tikah aa paih hmasa bik paoh cu an zawtnak khan an dam tawn. Cucaah cun mizaw hna cu ti cangh kha an hngak ko tiah Baibal ca nih a kan chimh. Cuka cun mipa pakhat a zawtnak kum 30 le kum riat a si cangmi a um. Cuka i a ril ko cu Jesuh nih khan a hmuh i kha can riamruam a zawtnak a si kha a hngalh caah amah cu dam na duh maw tiah a ti. Hika hmun ah 30 le kum riat chung a zeng i tikam ah ti a cawl te lai a hngakmi pa kha Bawi Jesuh Khrih nih khatluk riamruam a zawt cang a si kha a hmuh tiah Baibal nih a ti. Ṭia dawtmi nulepa u le nau hna, hi vawlei cungah hin na sining ka sining hi kan Bawipa Jesuh Khrih nih a kan hmuh ko ti hi kan philh tawn ca hin kan lung a dongh tawn hi a si ko. Minung tampi lakah 30 le kum riat a zengmi pa kha Jesuh Khrih nih 30 le kum riat chung a zengmi a si ti kha a hmuh i a hngalh tiah a ti. Bawi Jesuh Khrih nih hin nin nangmah le keimah zong hi a dawtnak thawngṭha bia a kan hngalhter i hi vawlei cung si loin vancung zungzal nunnak kan ngeih khawh nakhnga ding caah vancung nunnak nun ngeih khawh nakhnga ding caah hin hi vawlei cungah a thi ding si ding ah a kan sawm a si ti hi kan philh lo ding ah sawm kan duhmi hna cu a si. Hi vawlei nunnak sining cungah kan thi lo a si si ahcun hmailei kan ca nunnak hi hmuh khawh a si lo. Cu hrawmh ding ahcun Bawi Jesuh Khrih nih kan sinah a ra i dam na duh maw ti hi a kan halmi cu a si ti hi chim ka duhmi cu a si. Kha mi pa kha 30 le kum a zengmi pa nih a he lehmi cu dam na duh maw tiah a ti. A he lehmi cu a phi le mekhun a phitmi he hmaan rua lo ti ka ruah mu. Tanghra ca mipuai kan chim tawn lamang au ba ro rin cha ya ta pau phi su ba ti a ti a phimi pa nih au ba ro rin cha ya ta pau ma ma shi ba ti a phit ti si che. Tanghra cu ong lei ka zum bak lo. A halmi le phitmi a kaih lo. Hika zong hi a si rua ti ka ruah. Dam na duh maw a ti mizaw pa nih cun Bawipa ti a hung cang tikah kei cu tili chungah paihtu ka ngei lo i vung luh kaa tim paoh ah khan pakhat khat nih an ka chawhkenh zungzal tiah a leh. Zaangfak ngai he simi cu Baibal nih a chimmi cu 30 le kum riat chung a zengmi si ti si cu mu. A zengmi cu pei a si fom cu. Zeiticun dah mi cu a hei tei khawh hna hnga? Si ko lo ma? A tlamtling lomi pei a si fom cu. Amah nakin khua hmu deuhmi, a ṭhawng deuhmi, a zeng lomi nih cun an tei ding pei si cu. Zei ruangah? Hika i damnak an i ruahchanmi cu ti a cang tikah aa peih hmasa bikmi lawng a si, pakhat lawng dam khawh a si tinak khi a si cu. Hi vawlei cungah hin zuamnak in kan kal chung paoh cu kan nunnak hi retheihnak chungah a um i damlonak chungah kum tampi a kan hren zungzal. Hi mipa zong zuamnak in a kal chung paoh cu 30 le kum riat chung a nung natein nung nain thimi a si. Zeitik caan lawng ah a dam tiah cun nihin ni caan ah nangmah le keimah zong nih kan herhmi hi zuamnak in kalnak nunnak a si loin nun zumhnak in nunnak chungah kan kal tik lawng ah hin damnak hi hmuh khawh a si ti hi hi Bible ca nih a kan hmuhsakmi cu a si. Pahnihnak ah mipa nih he chimmi chungin vun chim ka duhmi cu Ti a hun cang tak kei cu ti chungah paih ka paihtu ka ngei lo tiah a timi hi vun chim ka duh. Paihtu ka ngei lo. He chim duhmi cu 30 le kum riat ka zawtnak hi keimah ruangah a si lo e paihtu ra ngei ning law ka dam cang hnga ti a sullam khi si cu. Ni caan zong ah Laimi tampi hi hiti bantuk ka nunnak ka sining hi keimah ruang si lo amah ruangah a si tiah a ruatmi minung tampi kan um hna. Zeitik hmanh ah na dam lai lo, kan dam lai lo. Atu ka sining hi keimah ruangah a si tiah kan sualnak kan palhnak hi kanmah ruangah a si tiah cohlan lo a si ahcun dam khawh a si lo. Khi mi pa hi palh tuknak cu 30 le kum riat chung vialte kha a hnulei khi a zoh i hnulei thil vialte kha zoh i midang sualnak palhnak lawng chim khawhnak hin minung a damter lo, nun a sersiam bal lo zeitik hmanh ah. Mi tlamtlin lonak langhter khawh zong in hin zeitik hmanh ah nunnak a sersiam bal lo. Motor kan mongh tikah ka motor ka thlalang ah khin windscreen le review mirror cu ti nauci hman nauci hman cu a hme ten tuah. Hmailei thlalang cu a nganpi nan tuah. Zei ruangah? A hmailei zoh i a kal dingmi khi si cu. Sihmanhsehlaw minung tampi cu motor mongh tikah nauci hman zoh in hmailei kal aa timmi bantuk khi tampi kan um hna. A nunnak kan nunnak hi nauci hman zoh in hnulei thil kha zoh i a nunnak aa monghmi minung tampi kan um ko hna. Cucu a poi tukmi cu a si ti ka ruah. Mirang nih cun review mirror ti an ti. Review mirror zoh buin nunnak hi hmailei ah kal i mongh khawh a si lo. Right view mirror timi Bawi Jesuh Khrih nunnak sining chung lawngah kan i zoh i kan hmuh lawnglawng ah hin nunnak hi hmailei ah kalpi khawh a si. Na hnulei kong va ruat hmanh. Mi nih an in nautatnak, zei an in rel lonak, nam an in chunnak, an in thangchiatnak, hmual an in phohnak, na kong an in ceihnak, na ṭhatlonak vialte, an in phozarnak vialte na hmuh zungzal lai na tein zeitik hmanh ah an ser lai lo. Kha zoh ding kha a si lo. Mipa nih 30 le kum riat chung cu kei cu paihtu ka ngei lo. Keimah paihtu ka ngei lo. Kaa tim paoh ah keimah sinak zong hin a si kho lo tiah nauci hman a zoh lengmang mi kha a poimi cu a si. Hnulei zoh hna hlah usih, hmailei zoh in kal ding khan Bawi Jesuh Khrih nih mipa a fialmi cu a si. Hi mipa a nunnak a damnak hram a thawknak cu pakhatnak ah Bawi Jesuh Khrih nih a sining a hmuh a hngalhmi kha a si. Kanmah pumpak cio kan nunnak hi kan sining hi Bawi Jesuh Khrih nih a kan hmu, a kan hngalh ti hi nulepa u le nau hna philh hna hlah usih. Pathian nih a kan dawt hi duh kan nun caah a si lo, a kan dawt caah duh nungmi a kan siter hi a si. Kan ṭhat caah kan dawt a si lo i a kan dawt caah miṭha a kan ser hi a si. Cucu kan palh lo ding ah a biapi tukmi cu a si. Moses nih burbuk a kangmi kha a almi kha a hmuh tikah zeidah a si hnga tiah a khuaruahhar tuk i a va naih. Zeidah a si hnga ti hngalh aa zuam nami natein cu nakin hngalh a herh deuhmi cu burbuk phen ah a ummi bia a chimmi Pathian a sining hngalh kha hngalh a herhmi a fiannak a herhmi cu a si. Nihin caan ah hin kan nunnak chungah a cangmi thil tampi hna hi zeidah a si hnga tiah question kan i halmi, kan hngalh khawh lomi tampi um ko lai natein cu nakin a biapi deuhmi cu hi hna chung kan hngalh khawh lomi chung zongin Pathian a hnulei ah ummi kan Bawipa Jesuh Khrih zeitik hmanh ah aa thleng bal lomi a sining kan hmuh thiam ding kha hngalhthiamnak kha kan herhmi cu a si ti kha hika hmun ah hun chim ka duhmi cu a si. Mipa a zeng mipa damhram aa thawknak cu Jesuh Khrih nih a sining a hngalhnak khan a si. Bawmtu ka ngei lo, paihtu ka ngei lo, keimah ruangah a si lo, midang ruangah hi ti bantuk ka si timi nunnak kha hnulei thlalang zoh i hmailei ah kalmi nunnak i timh bantuk a si caah cu nih cun rili kam lawng ah a kan ṭhutter i kum 30 le kum 8 a rauh cang zongah zeitluk in lungsau in hngah khawh ko zongah hngahmi i pal a si ahcun dam khawh a si lo. Luatnak taktak kan timi hi hmunhma i ṭhial si lo. Inn le lo i ṭhial a si lo, sang le veng i ṭhial a si lo. Luatnak taktak kan timi cu a kan ngeitu bawi i thlen a si. Laimi tampi hi Pathian dawtnak kan hngal kan ti Khrihfabu chungah siseh, peng le ram chungah siseh kan cawlcanghnak chungah hin Pathian duhnak nakin kanmah duhnak a chim khomi kan sinak kha a hmaan deuh ah kan ruah sual. Kanmah duhnak nun khan a si ṭhiamṭhiam lo. Pathian duhnak a kan ngeitu kanmah kan si lo. Kan nunnak hi kanmah ta a si lo, hlanhmi a si ti hngalh bu tein sullam ngei tein nun khawhnak hnga ding ca hin a ka ngeitu Bawipa keimah ka si ti lo. Nangmah nih ka ngei cang tiah bawi i thlen khi luatnak taktak, damnak taktak kan timi cu a si ti kha hika hmun ah sawm le chim ka duhmi cu a si. Ni caan ah lungretheih khuaruahhar vansannak ruangah pumpak sining ruangah a sivang i a re a thei i minung sinak in a lonh kho lomi sualnak a tei kho lomi minung tampi kan um ko hna lai. Hi lio caan zongah hin Bawi Jesuh Khrih nih a kan chimhmi cu tho law na ihphah kha i lak law hmailei ah kal ti hi a kan chimhmi a si ko ti kha chim ka duhmi cu a si. Mipa nih a tuahmi cu a tho i a ihphah kha aa lak i hmailei a kal i chikkhat te ah a dam colh ti kha kan hmuhmi cu a si. A si kho lomi tei dingah Bawi Jesuh Khrih nih kan lakah hin a kan dir hnawh i hmailei ah kal dingah khan hin caan zong hin a kan sawm i a kan fial ko ti kha dotkhatnak a chim ka duh. A dot hnihnak ah Peter le Johan nih mipa an damtermi kong kha vun chim ka duh. Zikhua chungah kan hmu tiah cun lamkaltu a ngan pathum chungah kan hmu i Zanlei sang suimilam 3 hrawng a hei si tikah kutka dawh timi Jerusalem kutka hmai ah a chuahkan a ke a zengmi a kal kho lomi pa kha a ṭhu tawn tiah an ti. Zei ruangah biakinn a kalmi hna kha tangka a hal tawn hna. Tangka a hal tawn hna tikah Peter le Johan zong kha ka hmun ah an va phak ve tikah ei halmi hna cu tangka a kan pek lai tiah a kut he chanh hna i ei halmi hna cu a si. Sihmanhsehlaw Peter le Johan nih an chimmi cu Peter nih a timi cu pek ding sui le ngun zeihmanh ka ngei lo sihmanhsehlaw ka ngeihmi kan pek lai tiah a ti. Jesuh Khrih min in tho tiah a ti i orhlei kut a chanh i a thawh i a dirter tikah a fiang beu vialte a ke a dermi hna kha a ṭhawng i a dammi ah a cang ti kha Baibal i umtuning tuanbia cu a si. Hika chung a tawi tein pakhatnak ah langhter ka duhmi cu Mipa a zengmi pa a ṭhutnak hmun a umnak hmun kha khoika dah a si ti ahcun aa dawhmi kutka hmai ah a si. Aa dawhmi kutka hmai ah a ṭhu i aa dawhmi inn chungah a ṭhu natein biakinn luhnak kutka kam ah a phan natein a zengmi pa a damter maw? A damter lo. Hi vawlei cungah hin Hi vawleicung sinak chung aa dawhmi kan timi chungah hin kan nunnak hi kan khumh i inn le lo ṭha, motor ṭha, thilri ṭha timi chungah kan chiah ko zongah hin a zengmi kan sinak, a beimi kan sinak, mitcawmi kan sinak hi a kan thleng kho lo ti kha kan philh lo dingah chim ka duhmi cu a si. Hi vawlei cungah hin kan nunnak hi Cu sinak chungah kan chiah sual a si si ahcun kan nunnak hnahnawhnak a petu, lungretheihnak a petu ding a tam tuk. Kan nunnak taktak hi Khrih chung lawnglawng ah kan chiah tik lawngah hin thlennak umnak cu mipa nih a tonmi nunnak chung khan kan hmuhmi cu a si. Ngeihmi sui le ngun zeihmanh ka ngei lo tiah Peter le Johan nih an ti. Peter le Johan nih Bawi Jesuh Khrih a zultu lakah khongsong upa bik an si kan ti usalaw kan palh hnga lo. A min a thangmi, Pathian nih a hmanmi hna, Thiang Thlarau in khatmi an si. Lamkaltu a ngan pahnih 43nak chungah lamkaltu hna kongah pakhat te vun chim ka duhmi cu lamkaltu hna kha Pathian nih khuaruahharnak le hmelchunhnak tampi a tuahter hna i cu nih cun mi zapi kha ṭihnak in a khahter hna tiah a ti. Pathian nih a hmanmi a zultu lamkaltu hna kha Pathian nih khuaruahharnak le hmelchunhnak tampi a tuahter hna tiah a ti. Bible ca a chimmi kan palh lo dingah biapi tukmi cu lamkaltu hna nih khuaruahharnak le hmelchunhnak an tuah tikah khan a tuah khotu an si lo. Pathian nih a tuahtermi hna lawng an si. Kan nunnak ah kan palh tikah cun keimah hi a tuah kho, a ngeitu ka si tiah kan palh a si si ahcun Pathian nih hmanmi kan si ti lo tinak hi a si cu. Cu bantukin nin caan zong ah hin Peter le Johan zong hi an nunnak chungah zeizong vialte khuaruahhar an tuah khawhnak le dam khawhnak an tuah khawhmi hna hi Pathian nih a tuahtermi hna a si. Annih cu Pathian nih a hmanmi lawng an si. Cu sinak chungah khan lunglawm tein nun khawh kha Pathian duhnak tlinter cu a si ti kha nin caan ah sawm le chim duhmi cu a si. Cucaah cun a zengmi pa zong kha a dammi a kal. Ni caan ah dawtmi nu le pa u le nau hna, a sual a palmi hna khi zei ruang ah na sual na pal tiah si hna u si law an ṭha hlai lai maw? Ṭha hlah. Vikhat a ngakchia pa ti aa lio i ti aa lio lio ah khan ti chungah cun ti lio a thiam lo cah si lai cu a tla. A pil cuahmah lio ah khan lamkam ah tarpa pakhat lam aa chawh lio ah khan a he hmuh i rak ka kham u law tiah te kut kha vun sam i tarpa nih cun hey zei ruangah ti lio na thiam lo ah ti na lio tiah ti. Ngakchia pa te nih cun a leh ka pu rak ka si hmasa hlah rak ka kham hmasa law mah hnu ah ka si te tiah a ti ti si. Khrihfabu chung zongah siseh Pathian kan hngalhnak zongah hin kanmah nak santlai deuh lo thlarau lei mi chenbau an si mi nauta an si ti kan ruahmi hna khi hei zei ruangah tiah kan sawh chih hna cun ti chungah kan pilter chin hna lai. Taya a kuaimi khi zei ruangah na kuai tiah ti u law a ṭha lai maw? Ṭha hlah. A kuai phom cu ta thlen a hau, remh a hau. Peter le Johan zong nih a zengmi pa kha tangka an hal i tangka kan ngei lomi kanmah zultu a simi na fangkhat hmanh a ngei lomi kan simi na kan hal tiah an si lo. A sining an hngal dih ko. An ngeihmi, an ngeih lomi zong an hngalh ko sihmanhsehlaw an ngeihmi a simi Bawi Jesuh Khrih kha dawtnak in an he peknak a langhnak cu Jesuh Khrih min lawng kha an chim lo i a orhlei kut kha a chanh i a hei thawh i an dirtermi nun kha midang a tlumi tun, tunmernak sersiamnak timi cu a si. Cucaah cun dawtnak in na tongh hna ahcun an nung ko lai tiah hlai kan sakmi cu a si. Dawtnak nih hin dawtnak lawnglawng nih hin kan nunnak a thlen khawh i velngeihnak lawnglawng nih hin kan sining kan nun a kan hlenh i a kan phak khawh ti hi kan philh lo dingah sawm duhmi cu a si. Cacun nini caan ah kan nunnak kan sining zeizong vialte hi Bawipa caah lunglawm tein kan i hman khawh nakhnga ding caah Bawipa duh ningin kan nun khawh nakhnga ding ca le midang kha Bawipa dawtnak an hngalh khawh ve nakhnga ding ca hin a tung a mertu dingah Bawipa nih thil ti khawhnak pumpak pakhat cio hi a kan pek ko ti kan philh lo dingah chim ka duhmi cu a si. Midang kong ceih cu a fawi tuk. Midang santlaihlonak kong chim cu a nuam tuk. Midang santlaihlonak le chanbaunak langhter khawh cu mi santlai lo hna rian a si. Midang san an tlaihnak langhter khawh khi san a tlaimi hna rian an rian ṭuan ning cu a si. Cucaah cun Bawi Jesuh Khrih nih a kan sawm tikah hin hi vawlei cungah hin kanmah sinak chungah thi dingah a kan sawm i hi vawlei cung sinak chungah a thi dingah a ummi kan si. Cuti kan thi lawnglawng ah hin hmailei ah kan va nung kho te hna lai. Hi vawlei ah hin a nung kho ding kan si lai. Kan thih hnu zongah nun khawhnak kan timi cu cu nunnak chungah cun a ummi a si. Bawi Jesuh Khrih hi vawlei cung a rat tik zongah nunnak hrawmh a kan duhmi cu hi ka hmun ah hin kanmah ca lawng ah nung ti loin kan ca a thi i thihnak in a tho ṭhanmi Khrih Jesuh ca a nung dingah kawhmi kan si tiah Korin cakuat chungah Paul nih a ti bantukin khan kan nunnak hi kan Khrihfabu chung i hika hmun i kan ṭhut i zarkhat ah vikhat kan i pum sawsawh men lawng si ti loin kan inn kan pa kan innpa chakthlang ngaihchiatnak a tong i lungkuainak a tong i thilonak, ngaihchiatnak, lungfahnak hi vawlei cung hnahnawhnak phun zakip ruangah lungretheih khuaruahhar vansannak ummi hna caah lunglawmhnak a phawttu, Pathian dawtnak a langhtertu, Jesuh Khrih a hmuhsaktu, midang a tungmer i a thawh i hmailei ah a kalpi khotu si hna usih ti kha ni caan ah sawm le chim ka duhmi a si. Kan zate ca Pathian nih thluachuahnak kan pek piak ko seh.